Dito yung best kitten. Ayan. Best kitten. Pinares ko kay Harry Che. Yan, hen yung checkered. Yung white flight si best kitten. Inbred best kitten sa Daniel. Yan. Dito sila, solo nila rito. And then ito dito sa baba. Yan. Yan yung 5 times champion. Sariling record niya. Pinares ko kay Vladimir Way. Nabili ko last time sa auction pala. Iba pala nila sa auction. Yan. Pinagpares ko. Try ko kung aabot pang 1 loop race. Yan siya. Yan. Abangan may anak niya na Nyot. Anak niya sa Mona Lisa.